Empèyan nèka mon kèng jhât, kèng maloros, aloros è dâlem tèngkana. Adâ' dâ' rèng cocok, ka. Jhâ' rèng lu'-bilu' bhâi dâ' rèng cocok, polè sè loros. Tapè mon abâ' tidak punya prinsip, ta' rèng padâ bân lajângan rowa, nèng. Lajângan rèng-orèngan sè bânnè orèng ongghuwân rowa. Aropa noro' angèn. Dhu nyaman dhi mon noro' angèn. Angèn dâri bârâ', lajângnga buru ka bârâ'. Iyâ adâ' ka buru ka tèmor, ma' bâdâ angèn nyeddhot. Ma' ta' tao ka angèn kanto nèka. Dhâddhi mon bâdâ angèn dâri bârâ', lajângnga noro' ka tèmor. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin, Sayyidina Muhammadin Abil Qasimil Amin al-mab'usi rahmatan lil alamin. Wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa alaina ajma'in, amma ba'du. Sè abdhina amolja'aghi sadhâjâ kèyaè, sadhâjâ ghuru atè, ghuru sasembhâ'ân, sadhâjâ pangasuh pondhuk pesantren, wabil khusus ajunan sè molja Hadratal Mukarram Kiai Haji Abdurrahman Fawaid. Oh, Muhammad Fawaid. Tolèsanna sala, Guru. Oke. Oh, bâ'in. Kiai Haji Muhammad Fawaid. Ajunan sè molja Kiai Haji Abdul Muqit Misbah. Ajunan sè molja Kiai Haji Muhtadi Hasan. Ajunan sè molja Kiai Haji Qubbatul Arifin. Ajunan sè molja Kiai Haji Abdurrahman Al-Jambuani. Ajunan sè molja Kiai Haji Khumaini Rizki, wa man ma'ahum minal ulama, hafizahumullahu ta'ala wa ra'ahum, wa matta'anallahu bituli hayatihim fi sihhatin wa afiyah. Sè abdhina hormatèn para pejabat pemerintah, kong-langkong dhâri sadhâjâna forum koordinator pimpinan di Kecamatan Tlogosari. Bapak Camat, Bapak Kapolsek, Danramil, jhughânan sè molja Bapak Kepala Dhisa Gunungsari di Kecamatan Tlogosari, pokok sari-sari nèko. Sari-sari, Gunungsari, Kecamatan Tlogosari. Sari. Berarti kanto nè Saripati. Kaulâ asli compo' nèng Jember, Jatisari. Èngghi, konjhângan ka Gunungsari, Tlogosari. Mandhâr tatemmo bân Sari, mal. Sè molja sadhâjâ aparatur dhisa Gunungsari, kong-langkong di Padukuhan Karangsengon 01. Sè samangkèn ka'dinto mabâdâ pangajiân, Masya Allah. Tepuk tangan. Luar biasa. Kennengnga tèropa ternyata ta' cokop. Alhamdulillah, bânnya' sè nyarè tèrop tambâ'ân. È bâbâna kajuwân. Selamat menikmati. Nèka lerres dhâbuna Kanjeng Nabi ka'dissa', "Ma li wa lid dunya illa karakibin istadhalla tahta syajaratin, tsumma raha wa tarakaha." Kaulâ nèka neng è dhunnya padâ bân orèng sè entar jhâlânan, mengendarai suatu kendaraan, panas, pas ngaop è bâbâna kan-kajuwân. Arowa la, ngaop. Tsumma raha wa tarakaha, molèya. Jhâ' bit-abit, jhâ' kennèng berrit. Ya, nèka. Èngghi? Sadhâjâ para rabu, warga masyarakat Gunungsari bân di luwarna masyarakat ka'dinto, malar moghâ kompolla ajunan dhâddhi saksè ghu'-lagghu' neng akhèrat. Termasuk sowarghâ. Sadhâjâ rombongan majelis sholawat napa nyamana? An-Nawawi, mandhâr maso'a sowarghâ bân bhâng-terbhâng sampèyan. Nèka can kaulâ nèka para penerbang, para penerbang. Judul è ka'dissa', Indahnya Kebersamaan dalam Rangka Pengajian Akbar, Sholawat Bersama dan Selamatan. Oh, selametan. Lanjhâng ghâllu rèya. Dalam rangka selametan. Terros selamet sampèyan? Sip. Sala sèttong sè ta' pasalameddhân manossa ka'dinto, dhâbuna ulama, serrèng su'udzon ka Allah. Ampon, jhâ' wet-ruwet. Nèka, pon. Mènabi neng Sulamut Taufik, orèng nèka jhâ'èpon mènabi terro dhâddhi orèng hebat, èngghi ka'dinto, husnudzanni billah wa husnudzanni bil muslimin. Kan saka'dinto. Dhâddhi, pabhâghus prasangka ka Allah, pabhâghus prasangka ka orèng Islam. Ampon nyaman odi'. Mon orèng curiga'an ngètèkan, cocok. Bâ' abinèya polè. Ya koros. Hah? Èngghi kan? Oh, curiga'an, curiga'an, curiga. Kor bâdâ orèng curigaè. Wah, bâdâ orèng ngo'-merongo', acora' nyèntem rè. Bânnè nyèntem rowa, arowa pelengngen ghi' ta' ngènom bodrek. Dhâddhi, kaulâ bân sampèyan nèka jhâ' bur-lebur su'udzon. Palebur husnudzon. Kaulâ sanènga' ka husnudzon nèka bhâghus prasangka ka Allah ka'dinto. Lambâ' imam kaulâ ajunan Imam Syafi'i pernah ècarètaè, pernah ètanya'aghi, "Ponapa kèyaè sè èkamaksod su'udzon ka Allah panèka?" Dâ' remma mon rèng su'udzon ka Allah kènto ka dâ' remma. Èdingngaghi, tako' teppa' ka kaulâ bân sampèyan. Qala, adhâbu Imam Syafi'i, su'udzon ka Allah rè tandhâna bâdâ tello'. Sèttong, al-waswasatu. Waswas malolo ka Allah. Bâ' èpakanna lagghu' ko'. Bâ' bâdâ bâlânjhâ lagghu' ko'. Ko' mon andi' ana' tello' rè bâ' dhâddhiyâ orèng, kèra-kèra din-dhâddhin apa jâ? Bâ' pajuwâ lakè, bâ' pajuwâ binè, bâ' ètarèma. Was-was, ro. Was-was. Kaulâ pernah maca dalam sèttong penelitian, apa yang ada dalam diri kita kemudian èpakalowar, kènto bhâkal narè' dâri lowar ka dâlem. Ma fik yadhharu mimma fik. Gini, ngghi. Ma fik yadhharu mimma fik. Wa la tukhrij illa ajmala ma fik. Gini, ngghi. Dhâbuna ulama. Apa sè bâdâ è dâdâna bâ'na jârèya bhâkal peddhâng. Apa sè bâdâ neng è dâlem dâdâna bâ'na jârèya bhâkal peddhâng ka parmoka'an. Maka bâ'na jhâ' sampè' makalowar apa bhâi illa ajmala ma fik, kecuali yang paling terbaik dari dalam. Dhâddhi, sampèyan makè jhubâ' la makalowar bhâghus. Conto, conto. Ta' langkong, ghi? Sampèyan mangkèn èberri' musibah. Musibah naroba napa? Nèka langsung sampèyan ngoca', "Ollè rejekkè rè, ko'." Ghulâ compo' nèka mon la parappa'na dibully, èca'-koca'an ghulâ pendatang. Mon la parappa'na bânnya' nga' nèka, nga' nèka, nga' nèka, ghulâ pastè ngoca' ka keluarga, "Soghi korè." "Wa la tukhrij illa ajmala ma fik." Sennengnga. Orèng. Dan binè ghulâ, ma' sogiyâ ca'-koca'è orèng. Mon ta' èkoca'è, sogiyâ. Kopi ghulâ. Padâ-padâ orèng binè' ghuru kan èngghi orèng binè' atokar malolo bân lakè' ngèng bân taon ngandung. Tanya'aghi bân tatangghâna. Tapè bâ'na tokar malolo, yu. Tapè bâ'na ngandung malolo. Dâremma bâ'na jadi songghuna? Pangoca', "Yâ, mon ta' atokar, du-ngandung, Lè'." Ngartè, ngartè, ngartè. Èngghi, kan? Nèka kaulâ bân sampèyan jhâ' sampè' was-was. Allah itu, ta' langkong, Allah itu pasti membantu kita. Bâdâ ulama dhimèn lakon nèka la pas mèsem malolo. Mon rowa foto, kè. Aro bânnè mèsem malolo, ro foto, kèng parappa'na ghellâ' èfoto. Aro mon pas bânnè foto, pakowa locot makè colon. Wah, nèng dâ' iyâ mon ron. Lagi Tad Junaidi. Ghuru yâ, yâ tas ro, kè. Sè ngèsrèngèyan, ro. Aja ro, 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 ro. Itu aghellâ' ngono. Ghulâ. Èngghi. Jhâ' rèng tokang foto sè nyoro. "Senyum, ghi, senyum, ghi." Ghulâ mon neng-neng, "Ghi, senyum, ghi." Yâ, col bi' ghulâ senyum. Bâdâ sè pas ngoca', "Sampèyan ma' aghellâ' malolo, ma' sala malolo." Èfoto soro senyum, san senyum aghellâ' malolo. Èngghi. Lha kadhi Ki Fawaid nèka. Nèka kan penceramah nèka. Padâ pamaènan. Tèngghu YouTube bânnya'. Tèngghu nèng mata onèng Ki Murad. Jhâ' pècè' Ki Fawaid ta' pas nyalabâr. Possa' wah di bâbâ. Nèka mon arabu ghulâ yakin. Segghut gresges. Mayu tarowan apa, mayu? Segghut gresges, ma' ta' gresges. Jhâ' foton bâdâ è kaju, è kaju, è kaju, è kaju. Ta' èlemmèron patoron bân orèng. Ghulâ sampè' mangkèn temmo tel-ghâtel ta' bârâs, ta? È kantor. Jhâ' bâs-ngabâs man-dhâman, yâ, è dinna', rè. Temmo tel-ghâtel. Sampè' entar ka dokter, ghulâ pagghun ta' bârâs. Ghulâ yakin, yâ. Arè tang to-foto ro ngaraghâ bhâi bhâjjhemmorna la'as bân orèng. Oke. Aduh, apa bân, yo? Ta' kèra makè, kowa. Engko' segghut ngatao'è tang foto ju' katoju'i bârung. Ghulâ pernah mellè roko'. Foto. Katoju'i. Apa ta' apa, ro'-noro' bân to'-kento' ta' telmal. Apa parappa'na ghellâ' kadâ' rowa. Huh, la. Mon sè ta' kèra bângal, jhâ' polana bânnya' kèyaè laèn. Temmo' tola' bân mon ketang dhi' rèng ta' nola'è, jhâ'. Bâdâ kèyaè sè cè' mèsemma tho', mèsem malolo. Ètanya'aghi, "Kèyaè, ajunan ma' ta' tosossa, Kèyaè?" Pas adhâbu, "Inni la astahyi minallah an ahzan. Wa amri biyadillah." Coba. "Inni la astahyi minallah an ahzan. Wa amri biyadillah." Kaulâ nèka aghellâ' malolo, kaulâ ta' tosossa. Kaulâ nèka napa? Kaulâ todus ka Allah sè sossa. Jhâ' rèng urusanna kaulâ la Allah sè nangghung, lu ma' ghi' sossa. Allah. Kopa'. Marèn ngo'-ngo'. Marèn wah molè, wah ngoca', "Jhâ' sossa, toro' kèyaè ro." Huh? Iyâ, marèn ro ollè amplop, kakè ollè apa iku? Yâ, mon èbâlâi. Wa amri biyadillah. Kita itu sebenarnya sudah diurus oleh Allah. Syekh Mutawalli Asy-Sya'rawi adhâbu, ngene ya, bhârengngaghi. Napa sakadhâ'? Sampèyan onèng orèng nompa' pesawat? Onèng. Orèng mon nompa' pesawat ghuru ka Mekka, dâri Sorbhâjâ ka Bali, ka Jakarta, panompangnga ghuru ngatao'è napa enten ka pilotta? Enten, kan? Tadhâng. Èkèra kan nyerèdhep apa? Pastè bâdâ pembatas. Mon ka pramugarina, engko' segghut padâ. Èpèlè bi' kaulâ. Iyâ, èpèlè, Nyè. Èpèlè èabâssaghi dâ' iyâ rowa. Dhâng-kadhâng bâ omma ta' tao dâ' remma carana masang sabbhu rowa dâ' iyâ. Arè, bânnè engko' ko' nyinggung bâ'ân. Wes, akhèr carèta, Nyè. Sè Mutawalli Asy-Sya'rawi adhâbu sanèka, Pa'. Bâ'-abâ'ân nalèkana nompa' pesawat, ta' paddhâng ka pilotta, ta' tao ka pilotta, ta' kennal ka pilotta, ma' pas bisa pasra kasalameddhâ abâ' ka pilot. Dhu jhâ' abâ' ta' kennal, abâ' ta' paddhâng, abâ' ta' tomana bhânta, bhânta tadâ' jaminan. Dhu ma' pas abâ' ma' pas ta' tennang ka jaminanna Allah, mon ka jaminanna pilot ma' tennang. Betul? Èngghi. Dhu mon ka Google Map ma' cè' parcajâna. Dhu mon ka Allah ma' ta' parcajâ sakalè. Padahal Google Map ro sakadhâng sar-nyasar. Dhâng-kadhâng 500 meter belok kiri, songay, Pa'. Nèka kabâdâ'ân kaulâ. Torè. Bismillah, molaè mangkèn, jhâ' was-was, èngghi. Jhâ' was-was è dâlem urusan nasib. Anapa? Amruna biyadillah, umuruna biyadillah. Urusan-urusan kita sudah ada di tangan Allah. Pasrahkan kepada Allah. Yang penting kita ada usaha, jangan diam, jangan pasif. Kita usaha, kemudian semua apa yang ada pada diri kita, pasrahkan kepada Allah. Kita punya santri, pasrahkan kepada Allah. Kita punya anak, pasrahkan kepada Allah. Kenapa? Karena kita tidak bisa memantau mereka 24 jam. Yang bisa memantau mereka dan nasib mereka hanyalah Allah semata. Enga' ghulâ nèka. Nèka la bâdâ è kanto. Ghulâ ta' paddhâng ka santrè roma jhâ' dâ' remma. Ta' paddhâng ka na'-ana' ghulâ è kassa', ghulâ ta' jhâ' dâ' remma. Tapè bhunten, ghulâ salalu mendoakan sè ta' bu-ambu bân ghulâ kalowar-kalowar nèka èngghi demi mereka juga. Apa iyâ, kè? Macet, pas. Mon ta' sambi alèng-lèng dâ' iyâ. Mon ta' sambi asap-sepsap, macet kabâdâ'ân. Jhâ' rèng ana' 2.500. Èngghi. Ana' 2.500. Ngakan kappa'an. Kamma pan, sè neggu' mè kèya. Èngghi, dhâddhi osa asap-sepsap ka bârâ' ka tèmor ka dâjâ ka lao'. Èngghi, kèng pasra'aghi ka Allah. Yâ, mon kèng ngambuwâghi ko'na Musleh, ta' mampu. Mon kèng osa ngambuwâghi usahana Musleh, ta' mampu. Tapè sadhâjâna Allah sudah yang menghandle. Kenapa? Selama kita masih bisa untuk mengangkat tangan dalam berdoa, Allah pasti akan turun tangan dalam pertolongan. Ya. Alhamdulillah. La, ghâbây status WA la. Selama kita masih bisa angkat tangan, mengangkat tangan dalam berdoa, insya Allah, Allah akan turun tangan dalam menolong kita. La, la, ghâbây. Anu la, ko' toju' la. Nyok-nyok ghi, Kèyaè. Ta' soro. Enna' ghi fawaid ghi lèngghiyân ka lanang tennang. Iku ganggu. Wis, lanjut. Klek nok klek sè è attas, Bang. Jhâ' bâr-lèbâr, Ka', pokangnga, Ka'. Bânnya' binè'an. Aduh, ya Allah, alhamdulillah. No' potèr tako' kalowar. Nomor 2. Nyarè sèra, ghi, sampèyan, ghi? Hah? Oh, kèng kon-pakon bu' nyai, sampèyan. Huh, ma' endâ'. Èngghi, èngghi, ghi, èngghi. Kalangkong, ghi, kalangkong. Sè nomer 2, wal khaufud daimu min wuqu'i musibatin. Kita itu terlalu takut yang tidak pernah selesai-selesai, tako' bâdâ musibah. Saya ulang, tako' bâdâ musibah. Kaulâ bân sampèyan rè bân arè ngètèk, "Mon pas dâ' iyâ. Mon pas dâ' iyâ. Mon pas dâ' iyâ." Akhèrra terjadi dâ' iyâ. "Ana inda dhanni abdi bi." Engko' apa can sangka'na tang kabulâ. Mon pas dâ' iyâ. Mon pas dâ' iyâ. Iyâ, pas dâ' iyâ. Paham? Dhâddhi kaulâ bân sampèyan nèka jhâ' pas malolo tako', tako' terjadi musibah. Tèghâna. Parkara bâdâ musibah, bismillah, abâ' mandhâr sabbhâr. Pas yakinin bahwa apa yang terjadi ka'dinto kèng abâ' mau dilatih oleh Allah. Kalau tidak dilatih, para rabu, ndak bisa. Empèyan onèng ka sè nyetir, sè anyama sè nyetir parao, ghuru. Ghuru nyaman kan nahkoda, ghi. Nahkoda ka'dissa' para rabu tidak akan pernah menjadi nahkoda hebat bila mana tidak pernah bertemu dengan ombak yang besar. Jadi, ombak besar itu akan melahirkan nahkoda hebat. Yaitu kiyaè, konjhângan kapodhâi, ghi pon. Nèka, abdhina kiyaè mènabi konjhângan ka kapulauan-kapulauan, mon terro ta' ngètè ka sèttong. Ponapa? Ngabâs sè nyopir. Mon sè nyopir ghi' ko'-roko'an, aman, ghuru. Berarti dâ' apa, dâ'? Dhâddhi makè ombo' jendhâr-jendhâr, pas ko'-roko'an. Apa polè bhâi setir nèng sèttong? Nyaman, ro, ghi. Kèng mon la asèp-sap, kalowar ka dâlem, anu, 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 aro, aduh, makè du'ana wudu sè abâca, ghuru. Berarti darurat. Darurat. Padâ bân rèng Gunung Sari ka'dinto para rabu sadhâjâ nèka, seppo-seppo nèka anapa ma' ta' patè atokaran mangkèn? Lesso. Bânnè kèng pas cocok malolo, lesso, la pangalaman. La jârèya polè, la torot. Iyâ la bhâghus, la jârèya polè, ko. Padâ bân orèng lakè binè mon nangghâ' parlo, nangghâ' parlo bâk rajâ. Nangghâ' kamantan, napa sè nèka? Parkabinan ghâruwa pas bâk rajâ. Sè lakè nèka pastè ta' bângal maso' ka dâpor. Anapa? Sala pagghun. Palèng nyoro orèng, "Wa' jhâjhân korang tello' kabâlâ'aghi ka dâpor." Ghâruwa mon pas mènta dhibi', mènta dhibi' entar ka dâpor, "Ya' jhâjhân korang tello'." Mè' la mon anu, kalowara, èko. Pangalaman, pangalaman, pangalaman. Kalangkong. Sip, mèyan nèka. Mèyan mon lolo adukung ghulâ, jhât. Bhender mèyan, jhât. Ini kaki. Dhâddhi mèyan, dhâddhi mon entar ka dâpor, parpana parlo, enga' parlo rajâ mangkèn nèka. Parlo rajâ enga' mangkèn nèka. Pas dâpor è ka'emma, pas tuan rumah pasèra. Sè lakè ghuru mon pas malolo abhânta ghi' nèkana korang, nèka korang. Abâsaghi ghi. Mon ta' ondur sè binè'. Mon ta' sè binè' ondur, sè lakè ondur. Cermet. Kèng mon ngocol orèng, karena panik itu. Panik. Tapè mon la terbiasa, terbiasa la nangghâ' parlo jâr-ajâr, maka jâ', "Dhu, jâ' ghun onjhângan 750, jâ. Dhu, jâ' ghun onjhângan 300. Dhu, jâ' ghun onjhângan 1000." La biyasa nangghâ' ri'-bâri'ân ghuru la jâ' rajâna la tokar malolo bân binèna. Jadi, semua ini adalah berkat pengalaman. Padâ bân rèng apidato. Rèng pidato mon sal-asal, "Ya Allah, jâ' jhurâng sabhârâng. Jhukemmi, ya, jhuruwa. Polana sampèyan ghi' ta' ngakan. Tabu' ta' nyaman, brebek ko apa, ngètèk kabbhi sè èabâs. Arè-marèn mon dalil rè sala pas dâ' remma." Sanèka. Kèng mon la bit-abit napa? Cuek, Pak. Sala ta' sala la torot, sampèyan ma' ngonjhâng lha. Nyaman. Molè, Pak. Yah. Ghulâ, èngghi, ghulâ ana' ghulâ tanya, "Dhu' remma pangètèk, Pak?" La tocol, Cong. Sè katao rocol, ta' tao tanya mayu. Mocol, na. "Padhu remma, ma', bâ'na neng-neng ra. Bâ'na mènta onjhâng, bhunten." Iyâ, iyâ, jhâ' bâ'na ta' mènta onjhâng. La ocol, ta' cocok, molè. Ah, ana' tèng tulus, ro. Peng-lempeng rowa, lo, mon kabbhi pèkkèranna, è dimma, bhender. Nèka ta' langkong, ghulâ ghi' bhuru manjheng. Bâdâ sè ta' cocok, ampon. Kè Muslim roma manjheng jhâ' è budina bâdâ kèyaè. Iyâ, ko' toju', pagghun bâdâ sè ta' cocok. Ma' ta' manjheng kèyaè jâ. Mara, kemma sè nyaman. Kemma sè pas seddhengnga ka orèng. Tadâ' dâ' sè seddheng ka orèng, bhender. Kemma kapala dhisa nèka. Kemma, embiyan. Bâkkèla. Katowana ngam. Hah? Oh, sekdessa. Oh, nyèlom. Bâh, nyèlom rèya apa? Èlang ru. Oh, tang eddhâ. Oh, nyara-nyara. Enjâ' ra kana. Akabinun. Yâ tao, ente. Yâ, sekdes, sakon sè nyaman. Nèka sè tibâ sekdes ka'dinto para rabu, wae kèdingngaghi kabbhi. Wah, dâ' salaman, lho. Bhender. Mèyan nèka mon ngèng jhât, bâh, kèng, bâh, amalorosa, aloros è dâlem tèngkana. Adâ' dâ' rèng cocokka. Jhâ' rèng lu'-bilu' bâdâ rèng cocok, apa polè sè loros? Lu'-bilu' nèka napa? Yâ jhâ' ka kanan la noro', yâ jhâ' ka kacèr la noro'. Ghuru nyaman lu'-bilu'. Malo, nèka ghânèka bhâi la ta' cocok. Napa polè, bâh, maloro, jhân ta' cocok. Bhender? Tapè mon abâ' tidak punya prinsip, ta' rèng, bâh, padâ bân lajângan rowa, nèng. Lajângan, rèng-orèngan sè bânnè orèng ongghuwân rowa. Aropa noro' angèn. Dhu nyaman dhi mon noro' angèn. Angèn dâri bârâ', lajângnga buru ka bârâ'. Iyâ, adâ' ka buru ka tèmor, ma' bâdâ angèn nyeddhot. Ma' ta' tao ka angèn kanto nèka. Dhâddhi, mon bâdâ angèn dâri bârâ', lajângnga noro' ka tèmor. Dhâddhi, noro' ka tèmor. Dhâddhi, ta' andi' prinsip. Tapè mon ghulâ bân sampèyan andi' prinsip, tauhidda sèpa', pangghâliyânna sèpa', èlmona sèpa', sampèyan andi' ajhâlân loros, dinah, dhu ma' mèkkèrna kritikna orèng, bhender? Jhâ' rèng sè ngritik ro belum tentu lebih baik daripada yang dikritik. Mon ghulâ yakin kadang yang mengkritik itu lebih jelek daripada yang dikritik. Betul? Karena kadang-kadang orang yang sering mengkritik itu sudah lupa akan cacat dirinya sendiri, lebih dia memperhatikan cacat orang lain. Yâ, mayu akopa' molo dhâddhi, yâ. Sè è attas ta' akopa' sakalè. Sè akopa' kèya. Solat rokon nom. Sedot. Dhâddhi, orèng nèka kadhâng dhâddhi pèkkèran. Ma' la dâ' iyâ monyèna kana. Padâ bân ghulâ bân sampèyan. Èhonèngè nè. Padâ bân ghulâ bân sampèyan nèka para rabu. Bilâ la èkè'èrè bân orèng, èolangna polè. Bilâ la èkè'èrè bân orèng, èkadengki bân orèng, Empèyan ta' langkong, ta' langkong. Jhâ' sa-sossa malolo. Ghânèka èstona pangomoman, jhâ' empèyan la andi' pangkat. Mon la èkadengki bân orèng, dibuat iri, èkè'iri bân orèng, orèng la bânnya' Irian Jaya ka empèyan. Ghuru berarti empèyan jhâ' sossa malolo. Pabhunga, empèyan berarti la èwisuda, empèyan berarti la andi' pangkat. Mon orèng ta' andi' pangkat, ta' kèra èkè'iri, ta' kèra èkadengki orèng. Mon sè irian bân sè dengkiyan, yap-siyap rowa. Ap-siyap. 2 bulân aghi' asam lambung ongghâ. Ongghâ asam lambungnga. Mon la molaè nyarè konyè' rowa, kèng la komat. Empèyan sè èkè'èrè, sè èkadengki ngèddhâ, sè dengki ro ta' ngèddhâ sakalè. Nyarè cara dâ' remma sampèyan sè ancora. Mon ghun terro, ta' langkong. Mon ghun terro, padâ bân orèng, dâ' masalah. Dâ' masalah. Empèyan, èngghi? Empèyan terro padâ bân Ki Fawaid. Ayo, dâ' masalah. Empèyan terro padâ bân Pa' Kalèbun. Bân Pa' Sekretaris nèka, Sekretaris Desa nèka. Empèyan terro padâ bân Pa' Camat, dâ' masalah. Geng empèyan terro sè tadâ' masalah, mon pas tènggiyân polè dâri sè terro, mon ghânèka tompes empèyan bhunga, ghânèka nyaman la dengki. Mon rèng dengki buktèyaghi, duwâna ta' kèra mandhi. La sapa bhâi mon rèng dengkiyân, duwâna ta' kèra mandhi. Mèreng, Pa' Taufik? Ya, tang bestie, ya, gitu. Atau pikir, bro. Padâ bi' kaulâ ka orèng, gitu. Ya, syuting, gitu, mata. Jadi, mon rèng dhâggi'ân ka orèng ta' bisa. Salasun, salasatun, la tustajabu da'watuhum, bâdâ tello' orèng sè du'ana ta' kèra mustajab. Kènènga, kènènga. Ta' kèra mustajab. Nomer tong, akilul haram, sè malolo ngakanan pèssè haram. Halo? Sè ngakanan pèssè haram. Para' rèla. Sè Indonesia, para' la. Para' la. Sè Indonesia, ko' ta' bhâsa Jember dimma jâ'. Indonesia, para' la. Bur-tabur. Serangan fajar. Aghellâ'ân la kana'. Sè malolo rep-ngarep. Jhâ' mon èbâlâi pas mala'na kèya, jhâ' kala pas ngoca', "Mon èberri'." Ya. Adhu. Akopa' tokang kala'an. Adhu. Ollè compo' mon èbâlâi bi' kaulâ emma'-emma' ghuru, jhâ' kala, Bu'. Iku, mon èberri' ra. Iyâ, jhâ' kala, pembung ta' dhâddhi. Iku. Mon dhâddhi ta' kèra aberri' polè. Jhâ' ma' dhu iyâ, yu. Yâ, la tina la toron, jhâ' pentèng la marè malaèn, wa ma alaina illal balagul mubin. Wes, lanjut. Wa muksirul ghaibah. Orèng nèka sè ta' kèra ètarèma du'ana. Padahal orèng sè malolo abhântaan jhubâ'na orèng. Lidah tidak bertulang, tas-beltas panjalin. Jhâ' kadhâng ta' tao, omma tao. Bân tao, bân. Iyâ, kita èberri' tao. Ta' tao. Jhâ' dhi' binè' alako kalowar, ma' pas langsung soghi, mon ta' kèng ano. Iyâ. Bâdâ, bâdâ, bâdâ. Ambuwi tako' teppa' ka bâ'ân. Adhu. Mon ta' kèng ano. Mè' temmo, engko' ngatao'en. Bârâmpa bân sè ngatao'en? Engko' tello kalè engko' ngatao'en. Èsambi orèng engko'. Pas embu'en pas ngoca', "Jhâ' bhântaan orèng." Bâ' engko' ngabâs dhibi', Bu. Ngabâs bârâmpa kalè, bân? Ngabâs tello kalè. Engko' bân arè, engko'. Dhâddhi embu'en sara'an polè. Bâdâ mon èbâlâi, ghulâ ta' arasanan, ongghuwân. Sè ongghuwân jârèya arasanan nyamana. Mon ta' ongghuwân paghi' èkabhânta, jârèya nyamana menuduh. Ta' langkong, yâ. Ngghi, ngghi, ngghi. Orèng abinè duwâ' èrasanè, orèng sè azina ro ma' ètoron. Mara mon satèya, bân. Mara, mara. Engko' ta' binè duwâ', jâ'. Engko' nèng sèttong, engko' sèttong. Billahi nèng sèttong. Sèttong kabbhina polana kita èabbi' ro. Kèng ghulâ bhunten ta' rasanan mon bâdâ rèng abinè duwâ'. Anapa? Apa jâ' ghânèka halal? Bânnè binèna orèng. Essa, marè majâr pas kabin. Apa ma' èrasanna? Wa' sè azina, wa'. Halal, halal. Kita mboy halal. MC kita terima halal. Teppa' kariya kana. Ya Allah. La ilaha illallah. Dhâddhi engko' abhânta rè kèng kènèng setrum dridis. La ilaha illallah. Kèng teppa' ka MC-na. La ilaha illallah. Ta' soro'na nè. Pas ngoca' ghi' buru ghulâ sapidato, pas nèng dâ' iyâ ngara MC-na. Yes. Jârèya polè. Ello' nang-nang. Sèra polè sè ta' kèra mandi duwâna? Wa man bihi ghillun aw hasadun lil muslimin. Orèng sè ta' mandi duwâna nèka dendaman ka rèng Islam, dengkiyan ka rèng Islam, ta' kèra mandi duwâna. Dhâddhi dendam, dengki, nèka ta' kèra mandi. Sè pas dâ' iyâ ro, yu aro dendam nyaman. Ghântèya lè' engko' bân kakè. Ghâris. Adâ' jârèya. Makè dâlâ ngolpa duwâna ta' kèra mandi, jâ. Pas ngoca' sanèka, "Ko' mènta sapora, ghân bilâ bhâi ko' ta' nyapora." Dâ' iyâ ro, aro dendam ro nyaman. Lah napa empèyan ta' kèra bârâtan? Empèyan ta' kèra kè' tabu', jâ' ghun mènta sapora, lè sapora. Tako' mè' abâ' parna andi' sala kèya, tèkè' mènta sapora, patè' sapora. Tèkè' ka'aghi. Oke. Lè bârâmpa mennit lè, kè? 20 mennit apa pon, belum? Lim, ollè bârâmpa, Lim? Hah? Hah? 35. Sapa sè toron, ayu? Sè kèya mon ta' madâ' remma bân la jârèya sè curigaan dâ' iyâ jârèya bân sè ta' nèko. Jâ' engko' ghi' buru lengnga bâlâ, soro jâ' curigaan ko'. Oh. Jâ' dâ' iyâ, jâ' rèng lakè' bân rèng binè' nè bhidhâna napa? Rèng lakè' lebih mendahulukan kenyataan daripada perasaan. Mon rèng binè' lebih mendahulukan perasaan tèmbhâng kenyataan. Mara mon ta' parcajâ. Lakèna empèyan buru mandi. Nèng è dâlem jeddhing la bongkar. Pas bukka' labângnga parpan ta' èkonci. Langsung mon rèng lakè'. "Sapa rè?" Arè, arè, arè. Apa sih, arè? "Sapa rè?" Mendahulukan kenyataan daripada perasaan. Coba. Arè, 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 arè. La karè bukka' kalambhina, pas bâdâ sè maso'. "Aduh!" Iku. Arè. Mowanna sè toto'. "Aduh! Sapa rèya?" Iku. Arè sè toto'. Ya jân cekka'. Ya, jadi ya, paham ya? Lebih mendahulukan perasaan daripada kenyataan. Mon rèng lakè' lebih mendahulukan kenyataan daripada perasaan. Ngerti, Bang? Pak Taufik. Oke, kok. Sè mikir-mikir dhâggi', Pak Pik. Pas bukka', "Sapa rè?" Dâ' iyâ, arè rèng lakè', mon dâ' iyâ, "Sapa rè?" Dâ' iyâ. Aro, arowa. Arè kok lèn neliti rè, segghut mo tatemmo polana. Iyâ kan rèng binè' sè pas ngoca'an, "Èsabâ' dimma tang mowa mon dâ' iyâ?" Èsabâ' dimma, dhu sabâ' mon tengnga dâ' iyâ. Dhâddhi katodusna rèng binè' rè bâdâ è mowa malolo. "Sabâ' dimma tang mowa?" Èko. "È dinna', ma' ta' sabâ' dinna'." Bhender. Congo' mon lakè'an apa sè beccè' ta' rèng tengngana? Tengnga nèka èbeccè', ètèdhâ', èpèlèt, èdhâr-jhendhâr, èpacèthot. One, mendahulukan kenyataan daripada perasaan. Mon rèng binè' sè beccè' napana? Èsontèka ta' endâ', kadhâng èpècèt ta' endâ'. Apa? Sè penting rèya. Karena èangghep la hebat, mon rèyana hebat. Paham? Mon rèng lakè' nèka, kenyataan. Sanèka lho. Wah, aneh, aneh. Dhu jhâ' la alès la èberri' Allah, paghi' èbuwâng. Pas ghâbây dhibi'. Acora' pènterran bân Pangèran. Cora' ta' cocok. Dinah jhâ' ghighir, sampèyan kok matè bâghi toron. Èghâbây dhi laonan. Ngabit. Sè lakè' pas ngoca', "Mayu samangkata." Lora. Ghulâ pernah mimpin rombongan kèng ta' ngabâlâ jhâ' rombongan napa. Pas toron ghulâ dâri bis, ghun ngaka' ajhâlân, pas bâdâ rèng katello apolong. Bi' ghulâ sanggu tabra'an. Anapa? Ternyata rowana ghâggâr, anona alè. Èpasangaghi, ya Allah, can ghulâ. Congngo' ya, mon binè'an sè wa-towa. Kan ngala' aslina, jâ' ta' iyâ, yo. Jârèya. Adâ' ta' rowet sè mowang, ah. Ta' rowet sè, tegghu' la makè lakè'an. Lakè'an penampilan apa adanya, ya, Pak, ya? Kan lebih baik apa adanya daripada ada apanya. Oh, kalau apa adanya itu kan tulus. Kalau ada apanya kan, kalau tidak ada apa-apa, dia tidak akan memberikan sesuatu dan tidak pernah dia mendekat bila tidak ada apa-apanya. Kan berarti ada apa, bukan apa adanya. Kan begitu kan? Betul, betul, betul. Mon la parlo masemma', san maèlang parlona majhâu polè. Sèra, ghulâ bân empèyan. Ka sèra, ka Allah. Bilâ parlo, nangès ka Allah. Bilâ la tekka hajhât, èlang bân bi-tasbina. Mon bârâmpan sossa. Jhâ' ngetter dâlâ. Abdhina, ya Allah. Malaèkat entora'na biko. Wah, ya Allah. Ngabdhina ka'dinto dâlâ todus, Ghustè. Dâlâ ta' onèng sabâ' ka'dimma mowa. Marè sanèka èpatekka hajhât bân Allah, èpasoghi, èlang tasbina. Padahal teorinya akan terbalik. Menurut Kanjeng Nabi, "Ta'arraf ilallah fir raha, ya'rifka fis syiddah." Kan sanèka, kan? Coba empèyan ghânèka dhâbuna Kanjeng Nabi, empèyan makennal ka Allah, mon è dâlem kabâdâ'ân neng-senneng nga' mangkèn tacapo' musibah, pabânnya' wirid. Ghu'-lagghu' mon è dâlem kabâdâ'ân sossa, Allah pasti turun tangan. Karna ghulâ bân empèyan nèka mon sossa-sossa talèbât, ghuru. Posang nèng, makè nyarè ca'-bâca'an dâlâ ta' nemmo. Anapa? Panik. Panik. Mangkana ghulâ bân sampèyan mon terro dhâddhiyâ rèng hebat, apa? Yuk, pasrahkan. Bismillah, dâ' ka ajunanèpon Allah. Maos, Ka', sampèyan, "Hasbunallah wa ni'mal wakil, hasbunallah wa ni'mal wakil." Sanèka. Lambâ' sahabat èko'-tako', "Sampèyan jhâ' kalowar. Ghuru, moso bâdâ è kassa', ghuru. Matè marèna sampèyan." Sènga', "Alladzina qala lahumun nasu innan nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imana wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil." Orèng-orèng sè ko'-tako', "Eh, mangkèn ghuru manossa popol ka sapon, empèyan patè marèn, ancor marèn empèyan, jhâ' kalowar, jhâ' man-kamman." Sahabat sè ko'-tako', "Bhunten, bâ, ta' tako'." Fazadahum imana, jhâ' nambâ dâ' ka iman. Pas adhâbu, "Wa qalu hasbunallah wa ni'mal wakil." Cukup Allah yang menolong kami. Bâdâ Allah. Kèng tembus ghân ka'ento'na nèng bânnè ghun rèya malolo. Padâ bân rèng maca ayat kursi tako' ka din-dâddin, wa. Tako' kacobâ, maca ayat kursi. "Wa ilahukum ilahun, Allahu la ilaha illa huwa." Acora' bângal. San bâdâ kerressa ka ajâm, nèng kobhurân, "Wa la ya'uduhu." Aduh. Hasil. Wa la ya'uduhu. Wa la ya'uduhu. Mon rèng bângal bânnè, wah, wa la ya'uduhu. Rèng bângal pangoca', "Terros, terros. Mon terro ta' matè tello kalè." Pentèng-pentèngaghi marèn. Aro berarti bângal ongghu. Bânnè, wah, wa la, ya. Apa jârèya? Hasbunallah wa ni'mal wakil. Cukup Allah. Larè. Cukup Allah yang menanggung kami. Cukup Allah. Pamaso' ka kantona, nèng. Akhèrra, "Fanqalabu bi ni'matin minallah wa fadlin lam yamsashum su'u wattaba'u ridwanallah wallahu dzu fadlin 'adzim." Ternyata tidak terjadi apa-apa. Kulitnya tidak disentuh, tubuhnya tidak disentuh oleh kejelekan. Tidak ada yang bisa memberikan bahaya kecuali atas izin Allah. Allahumma shalli ala Muhammad. Alhamdulillah, lebur ghulâ. Terros, mari polè. Terakhir. Ya kan tello'an, yo. Masa pas nambâ'na dhâbuna Imam Syafi'i, dâ' iyâ. Nah, engko' ta' tao, jâ. Wa tarakkubu zawalin ni'mah. Tiniliti, dâ' iyâ. Tiniliti. Èbitong malolo ro pèssèna ro. Aro su'udzon ro ka Allah ro. Pèssèna karè bârâmpa, yâ? Bitong polè. Sabâ' polè. Ètalè'èn. Kalagghun èbitong polè. Adhu, lowang 100, yâ. Wuh, pok-kopok jârèya, pok-kopok, pok-kopok. Tuyul jârèya, tuyul, tuyul jârèya, tuyul, tuyul. Èbèrri'na apa rè sè nyaman? Bèrri'na apa? Acan, acan, acan. Dhâddhi pok-kopok èpangakan acan. Pagghun ta' bârâs, èlang polè 100, 200. Ternyata binèna. Ma' èkèco' lakèna cerrè' ghâllu. Bâdâ sè cerrè'. Dhâddhi, nèko la marè-marè ghâpa' dâ. Ki Fawaid ki buru persis ki buru dhâbuna bâjât. Tambâi, Ka'. Ta' langkong, Ka'. Orèng nèka mon open ka binèna, ta' langkong, ghi? Ghulâ, Ka', yakin rejekkèna lancar. Bânnè mamanja, laèn mon mamanja. Open, ro. Tao ka open? Sayang, ro. Bâk ngoca' sè nèka, ro. Mellèya kodhung, yâ, Lè'. Mon andi', mon ta' andi' jhâ' bâr-tabâr, ollè ta' telkem, biyân. Andi' sèl-hasèlan kan sèngon bâjhu sakèyan, dhi, ro. Andi' anu ya' tebbhu, ghi' buru kalowar pèssèna, langsung ka sè binè' bâk ngoca', "Mayu, entar ka toko dimma? Ka Banda Basa apa ka Jember?" Arawa. Yâ, poko'en maèn ghâllu. Terros nèka-nèka mellèyaghin. Open, rejekkèna lancar. Empèyan masa' ta' curiga, èngghi bulân Muharram ghuru sala sèttong. Orèng nèka ca'èpon bulân Muharram sala sèttong tangghâl 10, sè kodhu èlakonè ghulâ bân sampèyan napa? At-tausi'ah minan. Èngghi, at-tausi'ah. At-tausi'ah. Ngapa bhunga? Ngapa bhunga? Orèng, ro. Alal iyal, arè, kaluwargana pabhunga. Mayu mon ngakan nyaman. Ghulâ lambâ' ghi' mondhuk è Tanjung, è Nurul Jadid, Paiton. Mèlè tangghâl 10, ghuru na'-kana' nyambelli ajâm. Ikan lambâ' sè terro ngakan ajâm, dimma, wah. Larang ghâllu ajâm jârèya la. Terrong malolo. Ètono, ètono, paèpeccek. Ngadâ' marè ngakan bânnè jân cerdas anganga, pa. Kan ngèddhâ mon maca marè kan terrong. Jârèya ngapunten, nyambelli ajâm. Dhâddhi sataon sakalèyan sè ajâm. Mon mangkèn jâ' rèng dhâ'ârân ampon la tadâ' nyaman. Orèng la ngakan nyaman malolo. Mangkè kalambhi kan tadâ' neng-senneng empèyan mon akalambhi anyar. Jâ' la biyasa, èngghi. Oh, jâ' muslimatan aghântè seragam bârâmpa kalè. Ghi lakè'an, wah, mon bilân mon andi' kalambhi anyar, ta' ngèddhâ tèdung. Terro dhuliyâ ghu-lagghu. Sèr, sè neggu' mèk, yâ. Èngghi jâ' rèng-rèng ta' andi', Ka'. Rèng ta' andi' ghulâ. Adâ'. Mellas, Nèng. Sèra sè neggu' ojhân, ma' la ngènthang rèsè. Ha, mènyan apa kalowar? Ko' ta' tanggung jawab. Èngghi. Wis. Dhâddhi, Empèyan mon andi' rejekkè, malolo tako' rejekkèna èlang, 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 tadâ', tadâ', tadâ'. Empèyan mon andi' kajhâjhâ'ân, empèyan tako' kajhâjhâ'ânna dhuli tadâ', dhuli tadâ', ghâmpang carana. Dâ' remma, talpè'aghin ka kegiatan kabhâghusân. Napa buktèna? Talpè'aghi ka majelis dzikir, talpè'aghin ka majelis èlmo. Mon duwâ' ghânèka empèyan sampè' berperan serta nèng è duwâ' tempat ghânèka, nèng duwâ' kagiatan ka'dinto, insyaallah jhâjhâna empèyan pagghun sampè' kapanpun. Amin, ya rabbal alamin. Anapa? Karena dzikir wa ma wala, au aliman au muta'alliman, ka'dinto para rabu adalah essèna dhunnya sè èkaridhoi bân Allah. Sè ta' èdhukanè. Mon laènna ghânèka èdhukanè bân Allah. "Ad-dunya mal'unah, mal'unun ma fiha illa dzikrallah wa ma wala, au aliman au muta'alliman." Mon laènna ghânèka, adâ' èlaknat bân Allah Ta'ala. Demikian, tako' ojhân, nèka kèyaè polana, apa no mampa kabbhi, nèka la ngantang ta'-tarètan nèka, apa, arèya bânnè ollè barokah, ko' mèghil marèna rè. Enjâ', ko' ta' toro' bâ'ân mon bâ'ân jhât lebur po-kopo rowa. Bhunten, apè-kèpè, mon lakè' anèka bhunten, ta' lebur apo-kopo, makopo. Aghellâ' tang besti, ya, kana. Oke, demikian yang saya bisa sampaikan, kurang lebihnya mohon maaf. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mator sakalangkong dâ' salèrana sè molja Kiai Haji Musleh Adnan.